Naina wikwatio kana musiaisia witu watindanesa ni masaa maseo mawika makilungu cha Uiti na nienda kuthocha tukwatiania imwe nginya muthia twende na kunenania na witubikia kwisila YouTube ila ni Mutongo TV official tunenania kwisila nambani YouTube ya utumane mukubi ile 39115 no twithia thini wa Facebook ila ni Mutongo TV, Twitter ni Mutongo TV KE na indi Instagram ni Mutongo_TV. Ni na ukethiana na uthocha nyeni twa Faith Mackenzie wa Mutonga na nienda uthocha ndakitali aviki na kutukethia na indi tuende na witu muthenyani wa omonde. Karibu. No sema no be ne kwenda kukethia asiaisa metu omonde kwa mazito enda Dr. Geoffrey Mutuma na numite from Zambezi Hospital ila ndeni wa Nairobi South Sea Mayo Road na nini ndo ndeni wa Kemri kana ndeni wa kunikili julo wa cancer research in Kemri ko omonde nitenda tinena nyoba nini yulo wa mowau muno kwaka. Asanti. Na indi tuambisia na kunena na yulo wa infertility kwaka. Yeah. Ila timita kana ukethia mundu muka ndabikia labda na kukwata mwana na undu wa itumina. Yeah. Na indi ingetu isene umbo wangai. Yeah. Na kwa tutabiendi ni chao kituma mundu muka ithwa na infertility kana tuambisi infertility ni chao kinchambe ni kana ilam andu marana kwata mwana mundu lo mbuleme wa mbene mundu muka na matuko maingi ti mundu muka ithwa na thina e mundu me ithwa na thina nundu infertility ni kule kwata mwana na mwana akwata wani mundu ome na mundu muka matumbe mo mabulana makomana kuuni kusaithia umundu ome na thina na mundu mwade na thina na chuni kindu andu aingi matesi na njokutimi ila mundu oka tu nda kwata mwana kana nda kwata mwana na miaka 40 kana miaka 35 na ndena mwana ani mutwae na nukwenda kukwata mwana infertility ni kwa mundu la mutwae na kwenda kukwata mwana mundu te mutwae nde kilasini ju na ndailoba thenge ula mutwae ni we tiate ya infertility nundu ute mutwae ti sipande yata lakini pia mama tatu lakini is very rare nundu usuta tonda kunena yulwa infertility infertility nila mundu mutwae na niwe kalambe wa mwaka umwe aikomana na mundu ume kana na mundu muka na mayako atamwana mwaka umwe ti munatwa ni mili kana tatu na maza mwina kwa tamana kayo semba nundu ni lazima weze niwe kala pandu pa mwaka umwe minimum ne kana asia ine kalite na ndikwata mwana na chakeli no lazima either akwata periods kila mwai akwata periods after maduko mamongana na nana akwata mwai embando akwata mwai ni boto tumana be wambe akwata mwai ndo kuroto akwata mwai tukwata mwana that's how it is ko infertility nela andu mekala married couple mekala and matwani te dino mutwano either mutheu kana te mutheu bora imekala na imatwani ni matwani te na muno ni mekie sindasi kawa ti kuja tukae ukatekalania ni mekie sindasi kawa ndini wa mutwano ithe ndeti akamba ni waandie ko atheana na nengana mbuisia ntheo na mundu muko atwikane wake nane wakibeti lakini ethwa no mwikali tukite kalanyo na muyathe na muyekala imwe matuku maingi umwe ekala nombengi unge nombengi mweza koma na kwebinda that's not couple kana usuti mutwano ko infertility ni thini wa mutwano anumekala imwe na wisiki weneza na wisiki wende wa musi tikubahatisha nundu wa mina no bahatisha utona kubahatisha no yuko no bahatisha no yuko no kesa kindu cha dokwana kiswahili cha dokwana ko infertility kana kodo kwata mwana ni kwa mundula matwanite at least for one makomwe na mwekala imwe bakube matuko mainge tuana mbo bikandeni wa kule kwata mwana niko zaidi anoto anete lakini mueme ni wadie Mombasa na gwikala kitese puti kutethia nundu mutekala ibwe ti mutwana kana esa kwa mwai even one day nundu no lasma te bindara mundu mwala walo kwata mwana na mundu muka ailo kwata mwana in 24 hours only in a month 24 hours only in a month usimu the nyomwe ni mwe wakiloka ona woka no mana kana woka beanganga unos no mana
Kuno. Daktari. Kwa kango golie. Yeah. Wasa masame ngole nana. Exactly. Na mbona hii? Yes. Tuisoma biology. Yeah. Tuiwe kana ovulation. Tumira ila mundu muka utonya kwata mwana. Ni kwambia either 14th day nginya muthenya wa 16. Mwalimu wao kaingia bu. Pedro na maundweli. Mundu muka ovulate on 14th day. Na aminu ko ovulate that over kana tumbe ya mundu ka imina masame ngole nana thikwa. It become unviable. Ku is that it no fertilize one. Lakini matumbe ma mundu ume nimekala matuko atatu ndino wa mundu muka. Pemini kuma embwa ovulate matuko 18 kuma 11th day wakomana mundu ume matumbe ma mundu ume mekala metelete mubaka 14th day ovulate fertilize. Lakini mundu muka amina kumia tumbe yake 14th day edwa pa ye matumbe ma mundu ume metelete ekala 24 hours na over the rapina. Okay. Yes. So itumbe ya mundu ume niyo yikala muno. Yetelete. Ya mundu muka ya umila na ne badala 24 ni yadela na kwa alama mana exactly ya dika ansebe na hicho kutumi alama mana yo valid waka wolo ko pando no last make sure ne wala na mundu me before 24 hours over. Yes. Tuende. Yes. Ko infertility kana ule kwata mwana no last month ni teka no netama na tate hata manende paendete mundu ambe atwan kana hospitali ambe andi kwata mwana nditikala ko uthima wewe weka lazima kuthime wena mundu ume lakini mbe lazima neno kwata periods bado kwata periods nitambia embando kwata tukabia sababu lakini bado kwata periods inasuka kile bindana suka routinely na ndo tumia family planning na ne utambia mana kitumini chao kila mundu mugoto utokata mwana na kinu chambe matukwano tambo thimo mundu ume lakini withi akanimo meiwa mundu mukoi yego na nengo nuka kwenu kana twa kipindi kingi ndo nenga mwana na no ndo mwana ningu ni gutwa kwenu ndo winja ya etwa thei umundu mene otho na thina ti mundu muka nawe enda ume nawe niwe wailo nenga ya ume exactly that's how it is. Ko the issue ni kana ila mundu muka utokata mwana ne mwaka na mundu matabuthima mundu kama nai beo sianke ni nzio na nisianite mundu saingi sethia beo sia mundu ume kana the sperms tinzio small bit seminalysis the semen ila mundu ume beo siake tinzio na sitono fertilize kana beo siake ni nini muno kana ina binya kwithaite na binya ko matumbe ma mundu ume matira pa sa muno nundu itumbe ya mundu waitho athi pa ya undu muno in the ovary and no last ipete ndini wa cervix is the ndini wa uterus is the ndini wa tubes ikeso bikaba itumbe ya mundu mukazi nundu saingi itumbe ya mukazi uma from kukuma kwa the ovary is la tubes idete ko you itumbe ya mundu la diwa bande no lazima idhambe sembete ambatite na saingi tuchaithia ni twale kwa na twathambia tujaya banzi yani kana twathambia tuivika nundu kisithe chone nikikubi ni mutwe woka na tungite mitwele kisithe twavika tuivika na tungi tuikuya baga katikati nicho kitumi ni nacha kana mundume ila wamina kwa na mundu muka kwa matumbe ma mundume makwa matuko atatu nundu twithambia bubu otugweto manda tuthambite butugweto manda na umundu muka release indino twithia bubu ikomana na icho kitumi ila ukwenda twaka usiaka mwana eno kana usiaka mwana kani thigise nesa eno kana usiaka mwana nundu tutumbe twa mundume tutumbe twa kuna kitali kwa tuita tutumbe okay ila matumbe ma mundume matumbe ma mundume twatoka mwana tuthambia mituki tusembete mituki na tukusa mituki nundu they are very active twambatite na twambatite very active tunakuwa mituki ko ndo chaka mwana ukomana na mundume on 14th day ila coverage nundu twisemba mituki tu fertilize na mituki lakini atwa mundu muka twenda ukabola twendelete nicho kitimi akane mwingi mbe wa ume
nundu matuku maingi wisa kwithia tupisi tusiao tunini mbe wa tumundu muka niki nundu tura twa mundu mundu semba ametuki na tuiko metuki tuila kwetela lakini kwa mundu muka ne twetela matuku asatatu kana overate kana wasia now ko tusima mundu metuka manai matumbe make maidi hata na matuku maingi tungamila cha kutendea either matumbe make tim masio tuina kisithe tuina mitweli tuina mitwe 10 na tungo kisithia tuitono uthambia tuita motility na timana thirani mundu ume kana kisithia thini wanda na mundu muka lakini pegi chuma machangasi pegi chuma ko that's problem ya mundu ume thina wa mundu ume ni munene nundu wisoveka embwa mundu ume matumbe make maidiu na edwa spams yake ianitie nuno lazima si the volume edwa ni nini muno sitona na jokutimi mundu umbe ta bebina nundu kumuriverse ingi bebina muno ndatila isi yuta mino mana mundu ume ni sawa tedha matumbe make maseo na the viscosity na the volume na the tail na head ni sawa from there to kabala mundu muka nundu muka is complicated nundu be tuamba kabisa tukamanda tukamsa tukamanda na tubes yake ni open na saingi zaidi akaingi medwa na mateo kwa tamana nundu tubes sio nisapingiwe nundu wa infection ya kudwa na wo idewa mkaute muno ila wa imwetu Osia matumbe mauma from the ovary maitona koka in the tube makapika in the uterus kana matumbe mundu maitona kwizila bubuno lazima the penzi yanzi ya kwizila embane mbinge tutonosia na njo tamino kuna pizza to ya mundu muka yako tube blockage na tube blockage kana kubingwa kwa tubes kwa tubes kwa mekiva ni lazima to operate nekana tubingwe jokutimi matumbe go za mundu mwana waje ko operate wa nekana apingwe mekiva yake ya mundu muka kana the tubes na that's common lakini kwa matuko maingi wisa kwethia nita operate lakini kubingwa betata na muno jokutimi tedha mundu muka ena thinosu tuma device ya ugasetha ni wethwa na itumbe yake koswa ikathi kufralize wanza na ya mundu ume na yiki wandeni wegwita wa IVF intravitreal fertilization intravitreal fertilization kwekatenza na hicho kitu matuko maingi kule kwa tamwana ni complicated muno kwa andu alame mutanoni na of course teta asiana seta wanengai na pesi nyingi muno weza kwethia itona tumuno kuthere mundu mukane ni mundu muka no kuna period lakini uterus yake is not good the uterus is not tinse ko peta tumininga lakini tumila ningi muno ni okazaidi the tubes yake ni blocked sa ingine ko zaidi mundu mukande na hormones ila chakuta na periods lakini either tena hormones isu weza kwethia period dona na kana dona andaka mama ikela mai ko edate ko ndaka mama ikela mai we need to munanga ndawa ugazaidi ni wethwa na periods kila mai pa kaingi matavalaitia kwethia itumbe thikuma nundu ovaries nile na moyo wonje izauma ila zingi moyo yoge yuma like that lakini pia ngao zaidi mayuma sia matumbe I want to kumba matumbe that's another complicated case nundu pa ndu weka itumbe mundu maka ate ovalate pa weka lakini main cause na kindu kana kidwa mundu maka ena dina wa infertility is just because of tubal blockage yes na daktari yeah twambo bichabubu tusioke viengi tuoselele baba ovaries pe makulu manangu enda tuthese musiaisa naindi musiaisa ndukadibasa nitusiokethete twende na unene na witu tukwatilie kana ende yana utusiaisa kwisila YouTube ila ni Mutongo TV official na indi ndino wa SMS tubikie kwisila nambani ya SMS itu ili 3 kenda 15 Facebook ni Mutongo TV nitusiokethete ndukadibasa